Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyaré, ARSA loiyaré, ARSA r fuain, ARSA r fuain. Eçé háttú háya corom hoó de yián háttú nái de. Hár hósuri de. Ítara ítara hoódde, tará tará hoódde fúnir. ARSA loiyaré, ARSA loiyaré. ARSA de Arkanor bútore ham gorér, duniyar moiddé dhíkilal gorí ham gorér, Mog Borma kiskisar. ARSA de asé, ARSA ye marilé yián de asé, Rohingya ye biccác no za. Mog Borma de asé biri biradde, Mog Borma óiccók gorédde yiánottú Rohingya ye de asé ót faroniya, duniyaye ót fa. ARSA bútore ham gorér, ARSA ttu maincór zorulot, ARSA ttu de asé Bangladecór kemottu de asé yiántu lassa goríyaré koumor zudi yián odon, aró de asé ARSA ttu zedún saman ókkol zorulotot asé, maincór zorulot asé, híyan de asé, taráttu ham de asé, zari raká foredde hoçé, ziín niki Rohingya koum zeçé asé, héçe de asé, rasta híyanottú ARSA ttu de asé, ham híyanot mazé zari raká foredde hé hísabe de asé, hámaka ARSA r fuain óite, ARSA r de asé, zedún saman ókkol zorulotot lagedde hé hísabe de asé, ARSA r fuaindóre hósuri keéngorí dor. Ki ARSA hoóde baade decót mazé juddó jahad gorér, duniyar moiddé dhíkilal goríyaré, honó de asé kiling hala sára. ARSA r amir óite, ARSA r komandar óite, ARSA r de asé fous óite, Arkanor bútore bosabas gorédde yián de asé, duniyar moiddé dhíkilal hísabe de asé. Te ARSA ttu hámaka, ARSA r koum zeçé asé, héçe de asé. Ze honó zorulotot de asé, tarár koumottú faida hásil gorá forer. Noóile de asé aró ARSA r manúic ókkol kemottú zar, noóile de asé ARSA r manúic ókkol de asé kemot mazé de asé, endilla manúic hon hálotot mazé soler hé hísabe hál haliyo son. Híyan de asé ARSA r fore daitto de asé, híyan rasta kúla asé. Híyanot mazé de asé ARSA re honó hósuri dibar híyanottú daitto no bone. Ki ARSA ye bútore zai ham gorédde hétolla, ARSA r amir só, komandar só, duniyar moiddé hár thaime thaime dhíkilal goríyaré de asé, awas dedde héçe bútore, ziyán niki Rohingyar koumottú dorhar óiye ham, híyanot mazé zaiyaré de asé ARSA ye ham gorédde híyanot zoriya. Ziyán niki ARSA r fuain zeçé héçe asé, héçe héçe honó taráre hósuri dibar honó daitto no bone. Te ítara ehón hoijja dedde héçe tará dike ARSA de ARSA. Te ARSA r, ARSA r daitto hoçé óilde? ARSA r komandar hoçé óilde? ARSA r de asé ziín niki amir ókkol asé, hítara hou, hítara no honó ekkánor mazé zaiyaré Arkanor bútore uggúa gáñthi baniyaré de asé tarár manúiccún dohól gorí rakí faijjé. No Bangladecór héçe ahót mazé yó uggúa gáñthi bani de asé tarár manúiccún honó dohól gorí rakí no farer. No Arkanot mazé ziyáne niki faida tula forer, Arkanot mazé juddó jahad gorá forer. Híyanot mazé yó de asé rasta dahá no zaile, rasta híyanot mazé no tákile, te tarár komandar só de asé, eilla amir só, honó uggúa koumoré dawot diyé diyó no tákile, honó ekkánot mazé zaiyóre ham gorédde, Mog Bormare loradde, yiáno dhokument no tákile. Ar zodi endilla dhokument táito bóli Mog Bormaye de asé ódode, ARSA, ARSA bóli hoiyóre de asé zeén birbirar. Mog Bormaye ódode, RSO, RSO bóli hoi birbiraitó de yían de asé duniyaiye no dekíto né. Te yíanot mazé zettót RSO de asé honó dháhot mazé endilla Rohingyalla ham gorédde yó nái. Honó ekkán tuilla ítarar amir ókkol dhíkelal goríyaré de asé koumoré, aijja añára e zahat mazé así, falana zahat mazé así, añára Arkanolla bóli ham gorídde, falana zahat mazé gáñthi baniyaré de asé, añárar manúic edún manúic asé eçé. Koumottú de asé añáráre sáat don sán hoiyáre honó uggúa RSOr amire de asé honó dháhottú endilla abas diyé de no dekílam. Ar Arkanor bútore ham gorédde yíano no dekíle, thaime thaime lot fa zade uggúa uggúa bidhi bidhi tuli tuli, zedin bidhi bidhi tule, hédin híyal óite hoçé gafi zagói eçe ar nái. Híyan de asé misá thóri zagói. Háre thaime thaime bidhi tule, bidhi bidhi tule de híyan de asé misá thóri zagói. Zeén bidhi bidhi tula loiyaré híyan de asé zari no táke ham. Ze honó uggúa bidhi bidhi tule ze honó torika loi, hé torika loi ham yían de asé ar no sole. Zedin bidhi bidhi tuille hédin de asé yían tulíte házi zagói, torika yíanor fore ar dahá no za. Torika yíanottú, rasta yíanottú ham sole de, tarár ham sole de yían de asé. Ar lume báci no uçé, duniyar mottú no uçí no aiyé. Honó Mog Bormaye taráre héndilla no deké. RSO hoó de íba yían ham gorédde yíanot mazé óile. Te aziya de asé, Rohingyar hoicco boin de asé ar Bangladecor kemot mazé RSOr héçe háttú tíyaré de asé, ARSAr fuaindóllare hoijja hozzat gorón. Yíanot mazé hoddúr insaniyot asé tuáñrattú? Ziín niki RSOr fuain ókkol asó, tuáñrattú hoddúr hedayot asé, hoddúr helom diyé Allaye? Essatolla ARSAr fuainde ódode ARSAr baf ókkole zaiyóre Arkanor mazé ham gorér. Híyanor daitto de asé taráttu, taráttu falon gorá forettó. Keyamottú ze honó torika loiyóre de asé, tarár ham de asé, muúmikká ozutot mazé zaibolla de asé, yían falon gorón hísabe de asé, taráttu hámaka rasta yíanot mazé tuaijjo diya forer. Híyan de asé, tará ham gorédde yían de asé, koumoré daháiyo forer, koumottú safuto lager. Kiyá tará zaga borabor zaiyóre, tarár komandaccó, tarár amiccó de asé, zaga borabor zaiyóre ham gorédde híyanottú de asé, duniyaiye dekér, te Rohingyar koume dekér. Yíanottú de asé, ARSAr fuain de asé, zeçé koum asé, héçe de asé, taráttu hámaka torika yíanot mazé táa foredde yían de asé, buzí loilam. Híyanor honó cóbbok nái. Te ARSOr fuain de asé, ziín niki fuain, hoicco fuain ókkol asé, tuáñrattú zodi endilla hélom tákedde óile, tuáñrar komandaroré tuáñra endilla aros gorí no faró né? Hé? Añára endilla gorí de asé dhíkelal gorí uggúa córom no faiban. Te añárattú zodi honikka endilla Arkanolla ham no gorédde óile, Arkanor bútore honó uggúa amir zaiyóre de asé koumoré dhakó no doódde óile, toi honó ekkánor mazé gáñthir mazé zaiyóre de asé añára tókiye toói no faridde óile, ei Bangladecor kemot mazé añáráre de asé endilla rakí rakí, rakí rakí, endilla dhahañtor, añára dhahañtor hézahán mazé zaiyóre cámil ói zargói. Ó ARSOr fuain, tuáñrar amir ókkolore tuáñra aros goró na. Noóile tuáñra honó dháhar mazé zaiyóre ekkena tókiye toó, Arkanor mazé ham goríbolla, Arkanolla ham goríbolla. Honó uggúa noóile gáñthi toiyar goró, honó ekkena noóile zaha toiyar goró, noóile honó ekkenar mazé zaiyóre de asé beggúne cámil óiyore ham gorí fare din, ARSO hodin de estóm óiyore de asé, ormikká uri fare din, hé torika loiyóre de asé ekkena uggúa gáñthi toiyar nái. Ó amir ókkol, lidar ókkol, ziín niki ar Bangladecor kemot mazé fuain ókkol asé, tuáñra hon torika loiyóre ARSO kúalot diyan de asé, tuáñrar amir ókkolor hókum hondilla, tuáñrar komandar ókkolor de asé hókum hondilla. Bana Bangladecót mazé Mog Borma no mariyaré, bana Bangladecót mazé RSO gorón yían né hókum. Bana Bangladecót mazé ARSA r fuain loiyaré gúañgúi gorón yían noó toó. Ki ARSA ttú zoóde ham soler. Hítarar commander só, hítarar baf ókkole, hítarar de asé ham soledde hé hísabe de asé, taráttu lainot mazé táka foredde yían. Toi tarár loiyaré gúañgúi solon. Tuáñrattú ekké de héndilla tuáñrar commander ókkole de asé, honó ekké de Arkanolla ham no gorédde yían dahá no zar, ham gorédde dahá no zaile. Toi honó ekkán eilla gáñthi ói dahá no zagile. Te bana Bangladecót mazé gúri gúri tákiyaré, Bangladecór kemot mazé gúri gúri tákiyaré de asé, añára RSO, RSO en hoilé tuáñrar hélom hoóde yían de asé estemal gorór né no gorór? Tuáñrattú ki hélom asé ar? Ham no gorí de asé, koumoré de asé dahón, honó ekká de torikat mazé no zaiyaré de asé, yían de asé, añára party bili hoiyaré koumor muntú dohól gorón. Hían de asé hélom ola ham noó toó yían. Yían insáni ola ta ham noó toó yían. Tuáñra koumoré dikelal gorí hoibátte né, ói añára yó juddó jahad gorídde. Há? Añára yó Arkanolla juddó jahad gorídde, dehó né ni tuáñra koum ókkol. Toi añárar lói tuáñrattú gúañgúi diya foribó hoiyaré de sariyaré tuáñra koumoré buzái faittá. Yá de asé hár thaimot mazé tuáñra de asé ín uggúa insáni ola ham no goródde héndilla buza za. Kiyá tuáñrar commander ókkol, tuáñrar amir ókkol de asé zaga borabor nái de etolla. Bangladecót mazé zedún hoicco fuain ókkol, youth ókkol asó, tarár hotá dóriyaré de asé, tuáñra hon torika loiyaré, tuáñrar demakoré estemal goródde yían de asé, tuáñrar commander ottú zasai goró na. Añárar commanderor ham ki? Añárar commanderor Arkanolla, Mog Bormare maribólla honnán zaha dahá zar? Koumor honnán dahá di faror? Yían de asé tuáñra age zasai gorí, age gáñthi toiyar goró. Age de asé koumore de asé hosúri no foredde yían de asé tuáñra toiyar goró. Yé Bangladecót mazé gúri gúri, Bangladecót mazé gúri gúri RSO gorór hoódde yíanot mazé de asé onoráttu córom lagon sakkena ekkena. Kiyá Arkanot mazé zaiyaré tuáñrar commander só noóile honó uggúa party yían mazé zaiyaré larái goittó. Híyanot mazé hoitán de ki, ó taráttu óre party ókkol de asé, tarár commander ókkol de asé, Arkanot mazé larái gorér. Taráttu óre kemot mazé de asé, aza goríbolla, tura mura lacín tacín nibolla de asé, aza gorá no forer né. Híyanot mazé ekkene gorí buz faitam. Yá lume kessú Arkanot mazé ekkena uá dara no gariyaré de asé, zindigi 40 bosór fán bana Bangladecót mazé party gorón hoódde yían de asé, beci nacúndor hotá no niya. Beci ocórmani hotá no niya. Nizor koumoré nize dóngco gorédde yían buzón né tuáñra. Añárar Arkan de asé, Mog Bormaye dohól gorédde yíanot mazé añára hoddúr faida hásil gorí farir. Añárar maa boinoré rek gorédde yíanot mazé hoddúr añára eccen ókkol loi farir. Hían de asé RSO r fuain, endilla tuáñrattú, tuáñra Rohingya zonom óile, tuáñrattú kene gaat mazé lou nái né. Aziya koume koume ken, añára nize nize bái bái ken fóijja aijja ken engori muke muke de asé toral gorir maramari dito saidde yíanot mazé beci háiya coromore muúntu donsa. Ham no goríyaré ken engori hánna sun koumore koume ki faida faila de? Ki lussan, nafa lussan deikkó né, ki deikkó tuáñra?